Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар үгэс буолбут бүһүн тохсус төгүлүн ыытыллар культура уонна спорт эстафетата быйыл Улуу Кыайыы 70, улуус төрүттэммитэ 85 уонна үгүс бэлиэ сылларынан «Ким да умнуллубат, туох да умнуллубат» диэн девизтээх ыытыллар. Улахан тэрээһин олунньу ортотуттан кулун тутар сэттис күнүгэр диэри буолуоҕа. Билигин Балыктаах итиэннэ Бөкө бөһүөлэктэрин олохтоохторо сааһыттан тутулуга суох бу эстафетаҕа көхтөөхтүк кыттарга бэлэмнэнэллэр. Мэҥэ Хаҥалас оройуонугар 59 төгүлүн ыытыллар культура уонна спорт эстафетата бу бэлиэ даатаҕа ананан ыытыллыаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, эстафета барыта алта көрүҥҥэ арахсыаҕа. Мэҥэ нэһилиэгин олохтоохторо күннэтэ олохтоох культура киинигэр мустан эстафетаҕа тэрээһиннээхтик бэлэмнэнэллэр. Биһиэхэ манна бүтэйдээхтэр кэлэллэр. Бүтэйдээхтэр хүббэ үс сыала кэлэллэр. Онтон биһи улаа хүббэ биэс сыалаах хомунаммыт хаптаайга тиийиэхтээхпит. Иистэнньэҥнэр Елена уонна Мария Кычкиналар театрализованнай концерт туруоруутугар байыаннай таҥас тигэн саҕалаан бу күннэргэ тигэн бүтэрэр соруктаахтар. Сценическэй көстүүмнэри тигэн балыктаахтар үтүө үгэскэ куолуйбут культура уонна спорт эстафетатыгар кыттарга хайыы-үйэҕэ бэлэмнэр. Атын быйыл наһаа элбэх таҥас тигиллэр, холобура гимнастеркалара, үҥкүүлэргэ, ырыаларга уонна фольклорбутар тигиллиэхтээхтэр. Онтон Тогдоҥу нэһилиэгин олохтоохторо ааспыт сылга үһүс бөлөххө кыттан уус-уран самодеятельноска бастыыр үөрүүтүн билбиттэрэ. Быйыл да бөкөлөр бастыыр соруктаахтар. Ааспыт күһүн дьахталлар түмсүүлэрэ быйаҥнаах тэлгэһэ атыы-эргиэн дьаарбаҥкытыгар кыттан, харчынан бириэмийэҕэ тиксэн икки иистэнэр массыына ылбыттар. Онон иистэнэргэ кыһалҕалары көрсүбэппит диэн санааларын үллэстэллэр. Тэтиммитин ыһыктыбаккабыт ити күүскэ уже хаҕалаан эрэбит. Манна биһиэхэ күүс, күүс көмө буолаллар. Онтон Бөкөбүт нэһилиэгэр саамай ити оскуолабыт тэрилтэтэ баар, хаамай элбэх үлэһиттэрдээхпит уонна детсадтарбыт бааллар. Маны тэҥэ эстафетаҕа спортивнай күрэхтэһиилэргэ 11 көрүҥҥэ күрэхтэһиэхтэрэ. Итиэннэ быйылгы эстафетаҕа Улуу Кыайыыны уруйдуур ис хоһоонноох оһуохайы үс көлүөнэ таһаарыаҕа. Бэлиэтээн эттэххэ, Улуу Кыайыы 70 сылыгар анаммыт уус-уран быыстапка улуус төрүттэммитэ 85 сылларынан сырдатар информационнай стендэ муус оҥоһуктары оҥоруу көрүҥ быһыытынан киирэн биэрдилэр. Бөлөхтөрүнэн үс бастакы миэстэлэри ылбыт нэһилиэктэргэ Дьокуускай куоракка үгэс буолбут Мэҥэ Хаҥалас күннэригэр улуус дьаһалтатын грамоталара, дипломнара, анал кубоктар, харчынан бириэмэлэр туттарыллыахтара. Марина Трифонова, Василий Петров, Саха телевидениетэ, Мэҥэ Хаҥалас.